Abusiva. Oye, ¿quién quiere ser millonario? ¡Dios! Todo el mundo, imagino que en su casa también. Todo el mundo quiere ser millonario, todo el mundo quiere llevarse 1 millón de soles. ¿De qué manera lo pueden hacer? Pues obviamente viendo combate. De lunes a viernes, de 6 a 8, enviando 3 etiquetas de chocolate Nestlé, eso que siempre comes. 3 etiquetas de productos Gloria. O enviar la palabra millón al 7007. Si estás en provincia, enviar otra vez de Ser Post y tener la posibilidad de ser millonario gracias al juego del millón. Sí. Adelante, Carlita y Medish. Hola. Estamos aquí. Buenos días, estamos acá con Gis, que ha venido a aclarar un poco del... El otro día estuvimos con tu ex